Saluton al ĉiuj, jen Ivo die video, kaj hodiaŭ mi ne tiom longe parolas, ĉar fakte mi nur volas diskonigi kun vi unu aferon, kaj ĝi fakte estas verŝajne la plej grava afero, kiu okazis en Esperantujo lastatempe. Do, verŝajne vi jam scias, ke dum monatoj mi kunlaboris kun Chuck Smith por programi kaj starigi novan aplikaĵon por iOS kaj Android, kiu povas helpi vin trovi kaj kontakti proksimajn esperantistojn. La ideo estas, ke vi povas simple elpreni vian poŝtelefonon kaj tiam tuj vidi liston de la plej proksimaj esperantistoj. Kaj ni multe prilaboris ĉi tion, ni preparis gazetanoncojn, ni kontaktis sponsorojn, ni multe skribis pri ĝi, ni faris intervjuojn, eble vi jam aŭdis la intervjuon ĉe Movada Vidpunkto. Ni faris multegajn aferojn. Kaj nun estas la tempo. La monkolekto ĵus lanĉiĝis ĉe Kickstarter, kaj estas ligilo en la priskribo, kaj por mi ĉi tiu momento estas la plej grava momento lastatempe en Esperantujo, ne nur pro tio, ke mi faris ĉi tiun projekton kaj mi faris ĝin kun Chuck Smith, sed mi kredas, ke ĉi tiu aplikaĵo povas multege helpi esperantistojn ĉirkaŭ la mondo. Imagu, ekzemple, vi estus ĉe la superbazaro, vi havas 5 minutojn, kiam vi faras nenion, kaj tiam vi elprenas vian poŝtelefonon kaj rigardas la liston de proksimuloj kaj tuj vidas, ke, ho, fakte estas alia esperantisto en la sama superbazaro kaj vi ne konas lin. Tio eblas, fakte tio okazis al mi kelkajn fojojn en la estinteco, sed mi ne parolos pri tio nun. Sed jes, vi vidas, ke estas alia proksima esperantisto, vi povas sendi al li mesaĝon kaj kontakti lin kaj diri: "Ah, sal', mi estas en la sama superbazaro, ĉu vi volas renkontiĝi?" Kaj tiam li povas diri jes, ne, kaj se li decidas jes, li povas dividi kun vi lian mapon, kaj tiam vi povas simple renkontiĝi. Ne plu ni devas atendi jam organizitajn kunvenojn kaj kongresojn, kaj ĉiam iri al retejoj por vidi, kiam estos la posta kunveno, kaj kie, kaj kiam, kaj tiam pensi: "Ah, fek, mi estas okupata dum tiu tempo." Ne plu, ni havos aplikaĵon, sed ĉi tiu aplikaĵo nur ekzistos, se vi ĉiuj povas helpi nin. Ĉe Kickstarter vi povas vidi la tutan aferon, vi povas vidi la buĝeton, la historion, la skipanojn, ĉion. Vi povas vidi ĉion tie. Kaj multege da homoj ene de Esperantujo kaj ekstere Esperantujo fakte jam diris, ke ili volas helpi nin. Ni havas profesorojn, ni havas jutubistojn, ni havas blogistojn, ni havas Benny Lewis, Lindsay Does Languages, profesoro Gilad, kiu estas spertulo pri la hebrea lingvo, kaj tio plu. Estas tiom multe da homoj, kiuj jam diris, ke ili volas subteni ĉi tiun projekton. Ĉar ĝi ne estas nur grava por esperantistoj, sed fakte ĝi estas grava por preskaŭ ĉiuj homoj, kiuj volas helpi lingvojn aŭ helpi la disvastigadon de lingvolernado. Ekzemple, se vi estus esperantisto, jes, kompreneble, se vi estas surdulo, ĝi povas multe helpi vin trovi aliajn homojn, kiuj povas paroli la signolingvon. Imagu, ke vi subite eltrovus, ke estas alia homo, kiu parolas la signolingvon, aŭ signallingvon, mi devas diri, kaj tiam vi povas simple kontakti ilin kaj renkontiĝi kaj fari aferojn kune. Sed ne nur por tiuj, ĝi povas esti tre utila aplikaĵo por aliaj homoj, ekzemple, kiuj volas ekzerci sin pri minoritataj lingvoj, precipe indiĝenaj lingvoj. Jen kial fakte profesor Gilad el Adelejdo volas subteni nin, ĉar li povas vidi, ke ĝi estos tre bona por la aŭstraliaj indiĝenaj lingvoj. Do ĉi tiu aplikaĵo havos tiom multe da potencialaj situacioj, kaj mi simple volas nun peti, ke vi almenaŭ iru al la paĝo kaj rigardu nian kampanjon, nian monkolekton. Estas ligilo en la priskribo, kaj se vi povas donaci eble 1 eŭron, se vi nur povas donaci tion. Ĉiun eŭron, kiun vi povas donaci, estas gravega, ĝi multege helpas. Kaj se vi ne povas fari tion, mi komprenas, ke ne ĉiuj povas fari ĝin, simple diskonigu nian monkolekton al ĉiuj konatoj, ĉar ju pli da homoj, kiuj aŭdas pri nia kampanjo, des pli da ŝanco aŭ probableco, ke ni atingos la financan, kapitalan sumon, la kapitalon, kiun ni bezonas, la monsumon. Do tio estas ĉio. Kaj multajn dankojn pro via spektado, kaj mi esperas, ke vi samkiel mi vidas la gravecon de ĉi tiu aplikaĵo kaj vi helpos. Kaj se vi ne estos tie ĉe la paĝo, mi trovos vin kaj mi persone batos vin. Tamen mi ankoraŭ amas vin. Ĝis! Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed ankaŭ vi povas fariĝi Patreon-subtenanto, se vi deziras. Estas ligilo en la priskribo sube. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas Alex, Chuck Smith, Chris Perdue, Craig Robertson, Elliot Jin, Jacob, Jake, James, John, Yoop, JZ Knuckles, Lupe, Margarita Kilpack, Marvin Ants, Matthew Cover, Miguel, Paolo, Rafa, Sarah SC, Shane Power, The Igor kaj Tommy Lindsley.